Kommuneqarfik Sermersuup Nuuk nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaanni siullersaalluni attanneqarsinnaasumik ingerlasutut ukioq manna suaarutigimmagit ilisimatuut pingasut KNR-imit naliliisikkatsigit Nuuk attanneqarsinnaasumik ingerlasutut taassallugu tunngavissaqannginnerarpaat. DR-ilu ilisimatuunik aamma naliliisitsereersoq Kommuneqarfik Sermersuumiit ingasaasivallaalaarsimallutik nassuerutigaat. Tusagassiuutinullu nalunaarutit allanngortillugit. Jamen, det har været overskriften. Der har blandt andet været en overskrift, der hedder Nuuk i kapløb. Qulequtai allanngortippagut ilaatigut Nuup nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaasa attanneqarsinnaasumik ingerlasutut unammineranni peqataasimaneranik qulequtaqarpoq. Taavalu Nuup nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaasa sinnerinut sanilliullugu attanneqarsinnaasumik ingerlatsinerup uuttortarnerini ajugaaffigisimagai allaqqasoqarluni. Taakkua eqqunngimmata allanngortippagut. Tallimanngornermi Qanorooq. Isiginnaartitsisartut silamiukkut pileruttorneranni ilisarisimaneqarluartut sapaatip akunnerata naanerani kateripput. Taakkunanngilaatigut aallakaatitsinnitta naalernerani ilanngutassiaqarpugut. Allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarluta isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup Nuuk nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaanni siullersaalluni attanneqarsinnaasumik ingerlasutut ukioq manna suaarutigaa. KNR-illi ilisimatuut pingasut nalunaarusiamik kommunit oqaaseqaataanut tunngaviusumik taamani naliliisippai. Ilisimatuullu pingasut naliliinerat ersaritpoq. Nuuk attanneqarsinnaasumik ingerlasutut taassallugu tunngavissaqanngilaq. DR-ittaaq aallakaatitassiaata Detektorip nalunaarusiaq qulaajaaffigeqqammerpaa. Tassani aamma Nuuk attanneqarsinnaasumik taassallugu tunngavissaqanngitsoq naliliiffigineqarpoq. Nuuk illoqarfiit pingaarnersaanni attanneqarsinnaasumik ingerlasutut suaarutigimmagu borgmesteri tulluusimaarluni uani assilisissimasoq takusinnaavarput. Borgmesterili tulluusimaarnissaminut pissutissaqarpallaanngilaq. Kommunimmi Nuup attanneqarsinnaasumik ingerlasutut taanissaanut tunngavissaqanngitsoq ilisimatuut sisamat DR-imi Detektorimi naliliisitaat oqarput. Kommunilu ingasaassivallaalaarsimasoq Kommuneqarfik Sermersuup inuussutissarsiornermut pisortaa Emil Skjervedal nassuerpoq. Tusagassiuutinut nalunaarutigut pissanganarsaarpallaalaarsimavagut, taakkualu kingusinnerusukkut saqqummerseqqissinnaaniassagatsigit ullumi aaqqissorpagut, Emil Skjervedal oqarpoq. Sunalu allanngortissimanerlugu ima nassuiarlugu. Jamen, det har været overskriften. Der har blandt andet været en overskrift, der hedder Nuuk i kapløb. Qulequtai allanngortippagut ilaatigut Nuup nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaasa attanneqarsinnaasumik ingerlasutut unammineranni peqataasimaneranik qulequtaqarpoq. Taavalu Nuup nunarsuarmi illoqarfiit pingaarnersaasa sinnerinut sanilliullugu attanneqarsinnaasumik ingerlatsinerup uuttortarnerini ajugaaffigisimagai allaqqasoqarluni. Taakkua eqqunngimmata allanngortippagut. Nalunaarusiaq attanneqarsinnaasumik ingerlatsinermut naliliutigineqartoq kommunit EarthCheckimut suliakkiutiginikuusaa immikkut ilisimasallit upakaatitsiniaasutut ilaatigut nalilerpaat. Nalunaarusiortitsineq 50.000 koruunit sinnilaarlugit naleqarpoq. Taamali naliliisoqareeraluartoq kommunip EarthCheckimik suleqateqarnertik ingerlateqqiinnarniarlugu Emil Skjervedalip KNR-imut oqaatigaa. Avannaata Kommuniani IA-p ilinniartitaanermut naalakkersuisoq partiiqatigisartik isornartorsiorlugulu paasisinnaannginnerarpaat. Tamanna pivoq Ilulissani GUX-eqalernissaanut misissuisoqarnissaanik Inatsisartuni oqallittoqareersorlu. Aasiannimi ilinniarnertuunngorniarfik sunnerneqarani Ilulissani ilinniarnertuunngorniarfeqalersinnaanersoq Siumumit Doris J. Jensenip naalakkersuisunut misissortikkusuppaa. Tamanna aamma partiit tamarmiusut akuersaarpaat, ilinniartitaanermulli naalakkersuisup akisuallaassasoraa. Inatsisartut Ilulissani GUX-eqalersinnaaneranik misissuinissaq pillugu oqallimmata Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaat pissangallutik malinnaapput. IA-miimmi Bent B. Christiansenip Ilulissani ilinniarnertuunngorniarfeqalernissaa pissusissamisuuginnartutut isigigamiuk isumassarsialatsialaasoraa. Bent B. Christiansenilli partiiqatini ilinniartitaanermullu naalakkersuisoq Peter Olsen aamma isornartorsiorpaa. Taassuma Peter Olsenip pingasunngornermi sammisamut tunngatillugu oqallinnermi oqaatigisai oqaaseqarfigisariaqarsorai. Tassami Naalakkersuisoq Ilulissani GUX-eqalissappat Inatsisartut aningaasanik namminneq ilaatigut nassaartariaqarsorai. Tamatumali saniatigut illuatungiliuttullu assortuupput. Siullermik naalakkersuisoq Peter Olsenip oqaluttarfimmiinnermini Inatsisartunut pissusilersornera paasiuminaappoq. Pissusissamisuuinnarlunilu Inatsisartut siulittaasuanit inissinneqarmat Bent B. Christiansen oqarpoq. Avannaata Kommunia nunatsinni kommuninik kisiartaalluni GUX-eqanngilaq. Ilaqutariit pingasut, tassa angut arnaq meerarlu, Narsamiit nunaqarfimmut Qassimiunut pingasunngornermi ingerlaartillutik ajunaangajavipput. Ilaqutariimmi ingerlaarneranni sila taarsivoq putsilerlunilu. Taamaalinerani kassoq aporpaat imaanullu nakkarlutik. Kingornali ajunaalernermik, tassa Maytagimik, nalunaaruteqarsinnaasimapput. Nalunaaruteqarnerallu Aasiaat Raatiuata tiguaa, namminerlu angallataatigineqartumi aquttoq sukkasuumik qisuariarluni ajutoorsimasut ikioriartorpai, kingornalu Qaqortumukaallugit. Ilaqutariit qujanartumik annanniutinik atallaaqarput, angulli apornerminni ajoquserpoq, imminnulli ikiornermikkut umiatsiamut qaqisinnaasimapput, umiatsiamillu ingerlaqqissinnaannginnertik pissutigalugu VHF raatiortik atorlugu ernertumik ikiortissarsiorlutik. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Ilaqutariit ullumikkut ajunngitsut politiit ilanngullugu oqaatigaat. Nunatsinni nannut 79-it imminut illersorniarluni 2007-miilli toqunneqarsimasut Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Nunatsinni imminut illersorniarluni nannunik toqutsisinnaanermut sukangasuunik inatsiseqarpoq. Inuullu inuuneranik navianartorsiortitsippata toqunneqarsinnaallutik. Nannut 16-it navianartorsiortitsimmata 2017-imi toqunneqarput. 2007-miilli nannut katillugit 79-it inuup inuuneranik navianartorsiortitsineratigut toqunneqarsimallutik. Nannut taakku inunnik ulorianartorsiortitsisimasut, inuulli inuuneranik naleqanngitsumik ulorianartorsiortitsisimasut Sermitsiaq AG allappoq. Nunarput tamakkerlugu coronavirusertut 90-iusut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Ullummi ataatsip ingerlanerani coronavirusertut 15-it paasineqarput, Nuummi arfineq-pingasut Sisimiunilu arfineq-marluk. Tunillatsissimasut ilaat sumit tunillatsissimanerat ilisimaneqartoq, ilaasali ilisimaneqanngitsoq nakorsaaneqarfiup ilanngullugu allaaseraa. Puisit amii piniartut nunatta ammerivianut tunisartagaat ima piumaneqartigipput ammerivik pisisartut pisiareerusutaannut malinnaasinnaanani. Ammeriviup siulersuisui ullumi ataatsimiimmata tamanna oqaluuserineqarpoq. Puisit amiinut tunitsiviit suli amerlanerulernissaannik suliniutit pitsaassuserlu qaffassarniarlugu suliniutit aallunneqassasut Ammeriviup siulersuisuini siulittaasoq Juliane Henningsen Heilmann oqarpoq. Piniartunut tulluartoq. Ammeriviup siulersuisuini siulittaasoq suliniutigisariaqakkaminik nalornissuteqanngilaq. Tassa ataavartumik ingerlapparput tigooqqaavinnik amerlisaaneq, ukioq manna iluatsitut ilaatigut Qaanaaq, Nuuk, Ittoqqortoormiut aamma nutaajukannerpoq. Taakkua tigooqqaavit amerlisarnissaat taanna sulissutigivarput suli. Great Greenland ukiuni sisamani puisit amissaaleqivoq. Puisit amii ukiumut 30.000-it piniartuniit pisiarineqarnissaanut atugassanik Ammerivik Namminersorlutik Oqartussaniit kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu ukiumut 26 millionit koruuninik aningaasaliiffigineqartarpoq. Assersuutigalugu ukioq kingulleq puisit amiit taamaallaat 23.000-it tunineqarput. Ukioq manna ilaatigut Nuummi puisit amiinik tunitsiveqalernera iluatsilluarsimasoq Ammeriviup siulersuisuini siulittaasoq oqarpoq. Soorlu Nuup ukiorpaalunni tunitsiveqarnikuunngitsoq maannakkut ammarmat takusinnaavarput nunatsinni tunisinerpaanut ilanngutereersut Ilulissat taanna sulissutigivarput, taanna neriuppunga ukioq manna aamma iluatsikkumaarlugu. Puisit amissaaleqisoqarnerata saniatigut puisit amiisa tunineqartartut pitsaassusaat ilaatigut appasimmata tamanna aamma Ammeriviup siulersuisuini isiginiarneqarpoq. Ukkatarivarput pitsaassuseq, pitsaassuserlu qaffatsissagutsigu tassani piniartut suleqatigisaqarpagut. Puisimmi amii ammerivimmukartut ilaatigut pitsaasuinnaasarsimanngillat. Ilaatigut ammit tigusartakkagut taakku pitsaassutsikkut qaffassagissapput, tassanilu pikkorissaanerit aammalu ilitsersuutinik siammarterinerit tassani suliassarivagut. Pitsaassuserli anguneqassappat nunatta ammerivia suleqateqartariaqassaaq. Ullaaq manna KNAPK-mi pisortaq siulittaasortaarlu aamma ataatsimeeqatigivagut, una anguniassagatsigu pitsaassuseq aningaasarsiornerunerlu angussagutsigit taakkua atorfissaqartikkatsigit. Materialit nutaaliortut atorlugit. Ammeriviullu siulersuisuini siulittaasoq isumalluarnissaminut tunngavissaqarnaqarpoq. Taakkua nutaat anguniakkagut angusinnaagutsigit suli amerneq amerlanerusunik tunisassiorsinnaanissarput angusinnaavarput. Ukioq manna puisit amii nunatta ammerivianut tunineqartut amerlassusaat ukiup siulianut sanilliullugu isumalluarnarnerupput. Siorna ukioq tamaat 23.000 tunineqarput, ukioq manna ulloq manna tikillugu tunineqartut 22.000-iummata 30.000-it anguneqarsinnaassasut neriuutigineqarpoq. Ruslandimi Riazanimi Moskvamit 200 kilometerisut ungasitsigisumi fabrikkimi qaartiterutiliorfimmi ullumi qaartoqarmat inuit 16 ajunaarput. Ikuallanneq kingornalu qaartoorneq Ruslandimi ullaaq arfineq-pingasup qaangilaaraa pisimasoq nunami ministereqarfiup Russia Todaymut oqaatigaa. Suliffeqarfissuaq illersornissamut atugassanik aqqartartunullu atugassanik qaartiterutinik sanaartortuuvoq. Nunarsuaq tamakkerlugu nappaatip tuniluuttup coronavirusip aappaagu 2022-mi tuniluuttuarallarnissaa Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p aarlerisaarutigaa. Tamanna siullermik naatsorsuinermit ukiumik ataatsimik sivisuneruvoq. Nunat pisuujunerit nunat piitsuunerusut eqqarsaatigivallaarnagit akiuussutissanik eqqanaarsarpallaarnerarlugit WHO-p arlaleriarluni isornartorsiortarnikuuai. Assersuutigalugu Afrikap nunavittaani innuttaasut 5 procentii ataallugit akiuussuserneqarnikuupput. Australiami illoqarfissuarmi Melbournemi coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu ulluni 77-ini matoqqatitsoqareersorlu killilersuutit unnuaq unnuap qeqqanut atuukkunnaarsinneqarmata inuit ullumi nalukkiaapput kaffisorniartarfinnukaallutik nujaleritikkiakaallutillu. Innuttaasullumi isersimakatassimasut nuannaarput. Aamma nujalerisut suleqqissinnaalerlutik nuannaaqaat. This is what we do. We know we're people. Tassa inuit taamaakkatta nujaleritinneq oqaloqateqarneq inuillu akornanniinneq nuannaraarput inuunitsinnilu pingaartillugu. Isiginnaartitsisartut silamiut pileruttormata takussaasut ulluni makkunani nunatta isiginnaartitsisarfianiipput. Taakkununnga ilaavoq una arnaq ilisarnarluinnartoq. Nunattami Isiginnaartitsisarfia nunatsinni isiginnaartitsisarnerup oqaluttuassartaa pillugu sapaatip akunnerata naanerani isumasioqatigiissillunilu saqqummersitsisussaavoq. Kiinnat aliannaarnartut isiginnaartitsisartullu nutaat piareersarneranni ullumi alakkarpagut. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ukiuni qulinngortorsiornerminni aaqqissuussaat sapaatip akunnerata naanerani ingerlanneqassaaq. Jamen, det handler jo om, Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsisarnerup oqaluttuassartaa silamioqarnera ukkataralugu pineqarpoq. Isiginnaartitsisarnerup kulturikkut kingornussatut eqqumiitsuliornermilu oqaluttuarisaanermi ilaanerata isiginiarneqarnissaanut kissaatinut ilaasutut taasinnaavara. Assinik saqqummersitsisoqassaaq, erinarsukkat manuskriptit isiginnaartitsisarnermilu aamma atorneqarsimasut saqqummiunneqassallutik. Peqataasimasullu oqaluttuartinnissaat pingaartinneqarpoq. Og derfor har vi Taamaattumik pisinnaasarput tamaat atorlugu peqataanikuusut qaaqquagut. Piffissami tassani susoqartarsimaneranik oqaluttuartitsiartorluta. Makka Kleist, Else Danielsen, Vivi Nielsen, Indra Lorentzen aamma Varste Mathiussen, tassa isiginnaartitsisartuusimasut ilitsersuisuusimasullu, sapaatip akunnerata naanerani oqaluttuartut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Tikisinneqarsimasullu ilagaat nunatsinni isiginnaartitsisarnermi pingaarutillit ilagilluinnagaat silamiunik pilersitseqataasoq Aagga Dam Pedersen. Aaggami isiginnaagassiani erinarsornermilu takussaalluarsimavoq. Silamiullu novembarip 24-anni 1984-imi pilersinneqarmat Aagga ima eqqaamasalikkersaarpoq. Soorunami nutaamik aallartittussaq oqimaaruteqarpoq arlaatigut. Soorlu sumi sungiusartassaagut. Soorunami bestyrelseqassaaq. Aaqqissuussassarpassuit soorunami piareersarneqarput. Eqqaamasarpassuaqarporlu. Manuskriptiliorneq, qujanartumik sungiusariikkagut tuukkamili. Taava erinarsornermik nappaateqaratta uagut tamatta taamanikkut. Tassa appisimaalaartuaannarpugut. Ullumikkullu isiginnaartitsisartut allaanerusumik inissisimanerat Nunatta Isiginnaartitsisarfiani isiginnaartitsisartup Aaggakkunniit kinguaariinnit kingulliunerusup Kimmernaq Kjeldsenip maluginiarpaa. Aperitittarpugut isiginnaagassianik piareersagaareersunik peqataarusunnersugut, isiginnaartitserusunnersugut. Maangartarpugut sungiusarnissagut suna tamarmi inissarsiortariaqanngilagut, pitsaasorsuarnik ilitsersuisoqarpugut assigiinngitsunik. Taamaammat maanga killissimanera isiginnaartitsisartuulluni malugusunnarpoq. Naan. Uu, nujaasakkaajukua. Taassumali tassa tikeraaq isiginnaartitsisarfimmut Nuummi Industrivejimiittumut aatsaat isertoq angallappaa oqaluttuullugulu. Aaggalu sapaatip akunnerata naanerani uani aaqqissuussamut peqataanissaminut tunniussassaqarnerarpoq. Imatut takorloorpara. Taava imerteriartorniarit allanik nutaanik. Taava taakku pinngorassapput. Soorlu Isiginnaartitsisarfimmilu maanna isiginnaartitsisartup tamanna atorluarsinnaallugu oqaatigaa. Uani uagut aamma eqiallassasugut nammineq oqaluttualiornissatsinnut ila, assut tuniorartiinnarata kisianni oqaluttuat nutaat ullutsinnut tulluartut. Isiginnaartitsinermi innuttaasunut pitsaasumik tunniussinerusoq isumaqatigiissutigaat. Isiginnaagassianik takutitsigaangatta inupparpassuit sunnersinnaasarpagut. Sunnersinnaasarpugut piffissap sivikitsup iluani. Suu, nuan. Silamiut pillugu saqqummersitsineq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata paarlersuani sapaatip akunnerata tulliani Nuuk Nordisk Festivalertoqarnerani tamanit alakkarneqarsinnaavoq. Naak Qanorooq naaleraluartoq kulturitsinnut tunngasut kanalimi maani unnummut sammineqarneri tamaanga killinngilaq. Ikuma kulturerput pillugu eqquiniaanerusoq toqqaannartumik arfineq-pingasunut aallakaatinneqassaaq. Taanna aallakaatitassallu allat unnuk killisaarutigilluarisigit, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.